Anti-spaghetti wire, when we did our public hearing, actually napinta si Sona kasi tinakita mi halos amin nga LGU ket they're very excited. We invited also different sectors like private sector, damit dagiti telecom, tayo so dati mesa nga maapektaran nga talaga nga maapektaran, inimbitaran damit dagiti DPS, Bureau of Fire, because we wanted to know the extent, adapay ni INEC actually. So, kadijay nga meeting, talaga nga very clear, di kito iwaywaya nga spaghetti wires pinagawag tayo. Ket lalo dagiti nababaunay delikado adapay nang ibaga baka isot pakaalaan di dagiti agmot motor, adami tagi agbagba tayo nga ti problema na ket na gaputahan day kikaten dagiti nabandonan, dagiti dead wires ket timang mangyari di ket nakagalot lat padagsen nga padagsen. Nagiba gamit ni INEC nga ti problema nga minhan dalatag comply, galot na nga galot, galot na nga galot. So, nakita tayo ti epekto na talaga nga dapat may kat-amin di gito. So nga, in dasar tayo dito nga ordinansa, and then we did the public hearing, tapno maamuan tamet ti sentimento, ken kasapulan ti tao. Kadito nga public hearing, it is very positive, but also, kaya nga inote at ang amin duwa nga banag nga nagsaritaan mi. Ti mesa, kuna dagiti LGU ti request da, maka-format dagiti LGU ti technical working group da. Sa bali no kata probinsya, sa bali pa isoda, uray ag take lead kumata probinsya, ket ti technical working group da, isoda met timang suggest, no yan na dagiti priority, which is pod no, mayat met DJ, kasi isoda met makaamo ti ili da, when ti syudad, no anati, mas importante nga maununa nga parte. So, from there, the technical working group of the province will work on it. Tapos, adamet mesa nga imbagada, sad to say, no, adamet dagiti point of comparison tanga probinsya kadana. So, hangkulata nagnaganan di gijay. Ngam adati imbagada nga ti mesa nga probinsya nga min, di jay naalad nga mangubra kuma, detoy, nga underground piping, medyo aging gatahan pa ilakan narugyan, gaputa sakit ta ulo met. So, because of that, we also have to take caution in our province. Nga, no nangig tayo ti sabali nga probinsya, manong nga tawin 5 years, 6 years en, ada ordinance, ada inobra, da hanga nagbalin. Adamit nang ibaga kada tayo nga kasla jay Iloilo, nga successful ti na may anda. We have to compare these things before we totally execute this. Tapos nag-request met dagiti telecom wires nga within 1.5 years ket madalosan amin. Meaning, dagiti dead wires, abandoned wires. Ken dagiti non-compliant ti height. So I think that's a good enough and realistic approach. Hanga tayo ipilit tayo kasi aminin tayo, tayo impantay nga mit ordinansa within 6 months. Because of the public hearing, we heard not only from the telecom, nangigtamit kadigiti daduma kasla ni INEC nga unrealistic. So since agdengdengig tayo met ti bagbaga ti tao, so nag-come up tayo ti 1.5 years, dapat nadalos amin detan. Hopefully, within or if not a little bit after nga madalosan data inot met nga i-migrate tayo isu dati underground din. Ngem ti kunak karod, we are more realistic than mapilit, no. So ubrahin tayo pala DJ current nga delikado. Dalosan tayo pala ti kaya tayo at minimal expenses. Hopefully dagiti telecom gapuka digiti impantay nga ipakat tayo nga penalty kada na agnayon damit ti manpower da nga mangikikat kasi ti masapol tang ikatenta dagiti perdin di ba? Tas eventually no gipantay ti underground cabling di sa balin to man nga saritaan di jayan. No, actually per offense. Actually it's funny kasi hanta gipipan ti first, second, third offense in. Kasla DJ penal provision tayo nga 5,000 per wire per day of non-compliance. Tapno medyo agdardaras damit nga obrain. Diba? But they are still given 10 days to fix it. Once they get the memo or the notice nga dapat tarimaan da, they have 10 days or less to correct the measure. No, na-correct da, di awang penalty. Yung di da kinorek, kitnay kang katisa nga pulong aldawen, di. Everyday ka nga rod i-charge diba? Ken lalo, dagiti penalty tayo, no, dagiti maka-aksidente isuna. Isuti talagang importante para kada tayo. Kasi if it's unsafe, then, it must be penalized. Lalo no adama damage nga private property when no biyag ti tao. Sapay ko maapot, tapno medyo dardaras namin nga tarimaan amin. Kasi
ubingak pa lang aging gatakit kumarkaro met ka kumarkaro pumangpangit no makita pa iti pinagsagda ket unsafe pa ikit din ken idi tiyempo pa nagbabagyo nagland tripak idi ada kam La Union for example gapo ka DJ kable nga natnag hamit nga electric wire ngem taki na beng-beng na nga natnagin hanggang makapagnan diba so we really need to remove these dead and abandoned wires.